Hoki mai anō ra e te iwi, kua ara ake anō te mana ahurea, te ihi, te wehi me te whakamataku i te ahurei Polyfest whai muri iho i te whakakorenga o te hui i tērā tau nā te mate karauna, me te whakararunga o te hui i te 2 tau i te parekuratanga o ngā Ihirama i ō rātou whare karakia i Ōtautahi. Heoi, kua hoki kaha mai anō te ahurei i tēnei tau nei, ā, e mōhio ai tātou ki ngā kōmaru kōrero o te wā me whakawhiti atu tātou ki a Ōrini Kaipara i Manukau, e te tuahine Ōrini, kei te pēhea te ngāueuetanga o te whenua me te wairua i kō i a koe i tēnei wā? Wairua hihiko ana i tēnei wā Scotty, otirā pau te rā e pērā ana te marea, te wairua o ngā mahi i konei i te Manukau Velodrome me kī. Ā, he rangi pai huarere rangi ātaahua, he rerekē te pikitia i tēnei rā tēnā i te pikitia i kitea e tātou e rua rā i muri i te wā i tū ai te pōwhiri mō tēnei o ngā kaupapa nui whakaharahara. I tēnei rā, ko te wāhanga tuarua o te whakataetae ki te atamira ki te papa tūwaewae Māori. Nā, 14 katoa ngā kapa haka i tū ki mua i te aroaro o ngā kaiwhiriwhiri i tēnei rā, tae atu ki te whakaminenga, ā, me kī pēnei ahau ko te mea kē, mō tētahi wā poto noa iho nei i tēnei rā i riro ngā kamo me ngā whakaaro ki tētahi wahine. Expectations coming into today, I just wanted to make my family proud, stand strong for my community that I live in now. I'm proud of our group. Yeah, we, we only had a short amount of practices this campaign, but I feel like we did pretty good. Kua, kua hikaka, kua hikohiko te wairua a nā tamariki. Um, kare tino Kāre he take, kua, kua puia ake i waenganui i te marea, kua, kua mauritau te iwi. Kua hoki mai anō tēnei kaupapa ki waenganui i nā kura, kātahi ka rua ki waenganui i te, i te hāpori o tēnei, o tēnei kaupapa nui whakaharahara. Kua kīkī haere nei te, te whenua ināianei, kua muia te whenua e te, e te tini tangata ināianei, i runga tonu anō pea i te mōhio, kai tūpono, tae mai anō te tipuna a Marangai ki runga, ki runga i te kaupapa i tēnei ata. Nā te mea i āhua kāpuapua te, te, te huarere i te ata nei, engari ka whiti, ka whiti mai a Tamanuiterā ana, ka whiti mai te, te huha o te tini tangata. Nā, i te kōrero kē au e te iwi mō te Pirimia, i tae mai ia me ngā minita nui o te kāwanatanga ki konei i tēnei ata, Poto noa iho te wā rua haora e torotoro haere ana, e kanohi kitea ana kia pai ai te whakawhirinaki atu, te tūtakitaki atu ki te marea kua tae mai i te rā nei. Hoi anō e te iwi, kotahi noa iho te kapa e toe ana i tēnei i te rā tuarua o ngā whakataetae haka ki te atamira Māori. Ko wai taua kura? Ko tētahi o ngā kura e manaaki ana i te kaupapa i tēnei tau, ko Hēmi Kuki, arā, ko te pou herenga waka o tērā kura. Ko rātou ka tū, mutu tērā ko te wāhanga ki te tuku taonga, wā tuku taonga mō tēnei rā. Āpōpō ko ngā rōpū e, e kairangi ana ki tēnei mea te haka i roto o Tāmaki Makaurau. Nā, e kōrerongia ana a Ngā Puna o Waiōrea mā, a Te Wharekura o Hoani Waititi Marae. Hoi anō tāku i tēnei wā, Ā, he whakamihi atu, whakamiha atu ki te huhua o ngā kaiako, ngā kura, ngā mātua, ā, me ngā whānau katoa, kua hia wiki, kua hia hāora, kua hia roimata e whakapau ana, ā, kia rite ā tātou tamariki, ā tātou pīwari ki te takatū ake ki runga i te atamira, ā, kia kitea ai te ātaahua, te ātanga o tēnei mea te ahurea Māori. Scotty. Ka rawe o Rini, me te tika hoki o ēnā mihi āu ki ngā mātua, ki ngā kaiako i whakarite nei i wā tātou tamariki. E mihi atu ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe i ēnā whakamārama katoa. Kia ora rā.